Avant de commencer cette histoire, écoute bien ceci. Dans certains villages d'Afrique, on ne joue jamais avec l'eau, parce que l'eau écoute, l'eau voit, et surtout, l'eau se souvient. Ce que tu vas entendre n'est pas une simple histoire, c'est une légende ancienne, transmise à voix basse, quand la lune est haute et que le fleuve est calme. Une histoire d'amour interdit, entre une sirène et un homme. Installe-toi bien, ne quitte pas cette vidéo, car la fin change le cœur. Dans l'ancien village de Kisanga, niché entre la forêt sacrée et le grand fleuve Nzadi, les anciens se réunissaient chaque soir autour du feu. Ils racontaient toujours la même mise en garde. Le fleuve n'est pas qu'une eau qui coule, c'est un esprit ancien. Il donne la vie, et il peut la reprendre. Mais les jeunes riaient. Pour eux, le fleuve servait à pêcher, à laver le linge, à voyager. Ils ignoraient ce qui vivait sous ses profondeurs. Il s'appelait Kabila, un jeune homme pauvre mais droit. Il vivait seul dans une petite case en terre battue, héritage de son père disparu. Chaque matin, avant même le lever du soleil, il prenait sa vieille pirogue et descendait vers le fleuve. Avant de jeter son filet, il murmurait toujours « Nzadi, donne-moi aujourd'hui ce que je mérite, pas plus ». Kabila ne volait pas, il ne trichait pas, il respectait l'eau. Et c'est pour cela qu'il était observé. Sous le fleuve Nzadi existait un monde caché, le royaume de Mbalu, un royaume de lumière bleutée, de champs anciens et d'esprits aquatiques. Là vivait Malika, sirène royale, fille du conseil des eaux. Sa peau brillait comme la lune, ses cheveux flottaient comme des algues sacrées. Sa voix pouvait calmer les tempêtes, mais les lois du royaume étaient strictes. Ne jamais aimer un humain, ne jamais se montrer, ne jamais quitter l'eau. Pourtant, chaque matin, Malika remontait près de la surface. Elle observait Kabila, sa patience, son respect, et son cœur changea. Sans le vouloir, elle tomba amoureuse. Une nuit, le ciel se fâcha, le vent hurla, la pluie frappa le fleuve, la pirogue de Kabila se renversa. Le village pensa « il est mort ». Mais sous l'eau, Malika entendit son cœur faiblir. Alors, elle brisa la loi suprême. Elle le sauva. Quand Kabila ouvrit les yeux, il vit une femme irréelle. « Suis-je mort ?»« Non, mais tu dois oublier que tu m'as vu. » Mais le cœur n'oublie jamais. Les nuits suivantes, Malika revenait. Il parlait du monde, des étoiles, des rêves. Kabila découvrit la vérité. Il eut peur, puis il aima encore plus. Mais le fleuve sentit la trahison. Les poissons disparurent, les courants devinrent violents, les anciens du fleuve parlèrent, si la sirène choisit l'homme, le fleuve réclamera un prix. Malika fut convoquée devant le conseil des eaux. 2 choix, abandonner Kabila à jamais, devenir humaine et perdre son royaume. Kabila supplia, ne sacrifie pas ton âme pour moi, car l'amour vrai ne détruit pas, il protège. Lors de la pleine lune rouge, Malika entra dans l'eau sacrée. Son corps changea, sa voix disparut. Le fleuve se calma. Le village fut sauvé. Malika devint humaine. Mais chaque nuit, elle regardait l'eau. Un jour, Kabila lui dit « Même sans ton royaume, tu es ma richesse. » On dit qu'encore aujourd'hui, quand le fleuve est calme et que la lune brille fort, on entend une mélodie, ni humaine, ni sirène. C'est l'amour qui a défié les mondes. L'amour vrai demande parfois un sacrifice, mais il ne doit jamais voler l'âme. Si tu as aimé la vidéo, abonne-toi pour plus des vidéos.